Download aplikasi Tarbiyah Sunnah di handphone Anda. Tersedia di Google Play dan App Store. على أشرف الأنبياء وخاتم المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، فمرحبا بكم أيها الأحبة الفضلاء، وأسأل الله عز وجل أن كما جمعنا وإياكم في هذا المكان الطيب أن يجمعنا وإياكم في دار كرامته، إنه ولي ذلك والقادر عليه. أيها الأحبة، إن الله عز وجل من صفاته المحبة، فالله عز وجل يحب ويحب. يحب أي يحب عباده المؤمنين وأولياءه المتقين، ويحب أي أن عباده المؤمنين وأولياءه المتقين يحبونه، كما قال الله جل وعلا في سورة المائدة: يا أيها الذين آمنوا من يرتد منكم عن دينه فسوف يأتي الله بقوم يحبهم ويحبونه. وليس الشأن أن تحب الله، فإن كل الناس يدعي محبة الله عز وجل، حتى اليهود والنصارى، فإنهم يقولون نحن نحب الله. قال الله عز وجل في سورة المائدة أيضا: وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. وقالت اليهود والنصارى نحن أبناء الله وأحباؤه. قل فلم يعذبكم بذنوبكم؟ فليس الشأن أن تحب الله، وإنما الشأن كل الشأن أن يحبك الله جل وعلا. فنسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم محبته. Bismillahirrahmanirrahim. Setelah beliau mengucapkan salam dan membuka dengan khutbatul hajah, beliau menyambut baik, marhaban bikum, selamat datang, berjumpa dengan antum semuanya, para penuntut ilmu. Semoga Allah Subhanahu wa taala sebagaimana telah mengumpulkan kita di majelis ilmu yang berbarokah ini, kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala, semoga Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita di surganya nanti. Kemudian beliau menyebutkan bahwa salah satu sifat Allah Subhanahu wa taala adalah al-mahabbah, cinta. Jadi Allah Subhanahu wa taala mencintai, dan Allah Subhanahu wa taala juga dicintai. Allah mencintai hamba-hambanya yang beriman, dan hamba-hambanya yang beriman pun mencintai Allah Subhanahu wa taala. Lalu beliau menyebutkan bahwa hal yang paling penting bukanlah kita cuma sekedar mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, tapi yang paling penting adalah bagaimana Allah Subhanahu wa taala mencintai kita. Kalau cuma sekedar pengakuan saja mudah. Orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani, mereka juga mengaku cinta kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam ayat Al-Qur'an, wa qalatil yahudu wan nasara nahnu abna'ullahi wa ahibba'u. Orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani mengatakan kami adalah putra-putra kesayangan Allah Subhanahu wa taala. Kami adalah orang-orang yang dikasihi oleh Allah Subhanahu wa taala. Tapi itu pengakuan mereka. Ya, Allah SWT mengatakan, kalau memang kalian dicintai oleh Allah SWT, kenapa Allah justru menyiksa kalian? Jadi masalahnya bukan cuma mengaku cinta, tapi yang paling utama adalah bagaimana Allah Subhanahu wa taala mencintai kita. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar kita semuanya meraih cinta Allah Subhanahu wa taala. Nah, من أعظم الأسباب الجالبة لمحبة الله عز وجل تحقيق التقوى، أن يكون العبد من عباد الله المتقين. يقول الله عز وجل: إن الله يحب المتقين. ويقول سبحانه كما في سورة آل عمران: بلى من أوفى بعهده واتقى فإن الله يحب المتقين. يحب المتقين. من هم المتقون؟ المتقون هم من جعلوا بينهم وبين عذاب الله وقاية، جعلوا بينهم وبين العذاب حاجزا يمنعهم من أن يصل إليهم العذاب. ما هو هذا الحاجز وما هي الوقاية؟ الجواب: فعل الطاعات، فعل المأمورات، وترك المنهيات. فإذا فعل المسلم المأمورات وترك المنهيات فهو سائر في محبة الله عز وجل.
وأعظم طريق يا عبد الله يوصلك إلى محبة الله، أن يوصلك إلى تقوى الله عز وجل، أن تستشعر مراقبة الله، أن تعلم أن الله هو الرقيب اسما، وأنه يراقب خلقه صفة، كما قال الله عز وجل: إن الله كان عليكم رقيبا، يراقب أعمالنا ويراقب أقوالنا ويراقب أفعالنا ويراقبنا في السر والعلانية. ولذلك من وصايا النبي صلى الله عليه وسلم قوله: اتق الله حيثما كنت. اتق الله حيثما كنت، حيثما كنت مع الناس وكنت لوحدك، كنت في العلانية، كنت في السر، كنت في بلدتك، كنت في بلدة أخرى، وهكذا تجعل مراقبة الله عز وجل ملازمة لك. هذا هو الطريق الحقيقي لتقوى الله. ولذلك جاء في الأثر الحسن الذي حسنه بعض أهل العلم أن عمر بن الخطاب أمير المؤمنين يسأل الصحابي أبي بن كعب، عمر يسأل أبيا فقال: يا أبي، ما حقيقة التقوى؟ يسأله ما هي التقوى؟ فقال أبي: أمشيت في طريق ذا شوك؟ يعني هل مشيت يوما في طريق مليء بالشوك؟ فقال عمر: نعم. قال أبي: فما صنعت؟ قال عمر: أرى الشوك فأجتنبه. وهذا الذي سيفعله كل عاقل، لن يخاطر بقدميه فيمشي بين الأشواك فتصيبه وتجرحه. قال عمر: أرى الشوك فأشمر عنه فأجتنبه. قال أبي: فذاك حقيقة التقوى، أنك ترى ما نهاك الله عز وجل عنه فتبتعد منه، هذا هو حقيقة التقوى. ولذلك الوصول إليها كما ذكرنا لكم باستشعار مراقبة الله. إن الله عز وجل يراقبنا وينظر إلينا ويبصرنا ويرانا جل وعلا. قال الله عز وجل: إن الله سميع عليم، إن الله سميع بصير، وهو معكم أينما كنتم، معنا بعلمه، معنا بسمعه، معنا ببصره، معنا بإحاطته جل وعلا بنا وبأعمالنا. قال الله عز وجل: وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه. وما تعملون من عمل خير أو شر، وما تعملون وما تكون في شأن وما تتلو منه من قرآن ولا تعملون من عمل إلا كنا عليكم شهودا إذ تفيضون فيه، أي أن الله عز وجل يرانا ويبصرنا وينظر إلى أعمالنا. فلنتق الله عز وجل ولنستشعر مراقبته، فإن هذا الأمر من أعظم أسباب التي تجلب محبة الله عز وجل. Kiat yang pertama dan yang paling utama untuk meraih cinta Allah Subhanahu wa taala adalah dengan mewujudkan ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam ayat Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala menegaskan, innallaha yuhibbul muttaqin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang yang bertakwa. Dan orang-orang yang bertakwa adalah orang yang menjadikan antara dirinya dan antara siksa Allah Subhanahu wa taala tembok penghalang. Jadi dia menjadikan tembok penghalang antara dirinya dan antara neraka Allah Subhanahu wa taala. Bagaimana caranya? Yaitu dengan melaksanakan perintah-perintah Allah Subhanahu wa taala dan menjauhi larangan-larangan Allah Subhanahu wa taala. Maka jika seorang hamba melaksanakan perintah-perintahnya dan menjauhi larangan-larangannya, berarti dia sedang berjalan untuk meraih cinta Allah Subhanahu wa taala. Dan kiat yang paling utama agar kita bisa meraih derajat takwa kepada Allah Subhanahu wa taala adalah dengan menghadirkan dalam diri kita bahwa kita diawasi selalu oleh Allah Subhanahu wa taala. Kita meyakini, kita hadirkan, kita tanamkan dalam diri kita bahwa Allah Subhanahu wa taala selalu mengawasi, melihat gerak-gerik kita, baik saat kita sendirian, baik
saat keramaian, baik kita di negeri sendiri maupun di negeri orang, hendaknya bagi kita untuk selalu takut kepada Allah Subhanahu wa taala, senantiasa merasa diawasi oleh Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana di dalam hadis, di antara pesan dan wasiat Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah ittaqillaha haitsuma kunta. Bertakwalah kamu kepada Allah Subhanahu wa taala dimanapun kamu berada. Dimanapun kamu berada. Ya, baik di siang hari, di malam hari, di keramaian, di kesepian, di negerimu, di kampungmu, di tempat yang lain, hendaknya kamu merasa takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Dalam sebuah athar diriwayatkan bahwasanya sahabat Umar bin Khattab radhiyallahu an pernah bertanya kepada sahabat Ubay bin Ka'ab, ini sahabat Nabi yang lain, tentang hakikat takwa. Ya, maka sahabat Ubay bin Ka'ab menjawab, ya, apakah kamu pernah melihat, ya, duri, jalan yang berduri? Iya, kata Umar. Lalu kata Ubay, apa yang kamu lakukan ketika kamu mendapati ada jalan, ternyata di situ ada durinya? Maka kata Umar, ya saya akan menghindarinya, menghindari duri tersebut. Maka jawaban Ubay bin Ka'ab, fadzaka hakikatut taqwa. Itulah hakikat ketakwaan. Tatkala seorang menghindari hal-hal yang dimurkai oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi tanamkan pada diri kita bahwa Allah Subhanahu wa taala selalu mengawasi kita, melihat kita, mendengar kita dimanapun kita berada. Wa huwa ma'akum ainama kuntum. Allah Subhanahu wa taala bersama kalian dimanapun kalian berada. Walaupun orang-orang tidak ada yang melihat kita, pastikan Allah Subhanahu wa taala melihat kita. Allah bersama kita dengan ilmunya, dengan pendengarannya, dengan penglihatannya. Ya, tidak ada satupun perbuatan yang kita lakukan kecuali Allah Subhanahu wa taala pasti melihatnya dan mengetahuinya. Nah, أيها الأحبة وأعظم التقوى ورأسها هو توحيد الله عز وجل. هو توحيد الله. سئل النبي صلى الله عليه وسلم أي العمل أحب إلى الله؟ هذا عمل يجلب لنا محبة الله وهو رأس التقوى. ماذا قال النبي صلى الله عليه وسلم؟ قال إيمان بالله. إيمان بالله هو التوحيد. التوحيد الذي به صلاحنا، فلاحنا، نجاحنا، نجاتنا، قبول أعمالنا. هذا هو التوحيد أيها الأحبة، إفراد الله بالعبادة، أن تعلم أن العبادة حق الله وحده لا شريك له، فتصرفها لغيره، فتصرفها له جل وعلا، وتحذر من أن تصرفها لغيره. هذا هو حقيقة التقوى، هذا هو حقيقة التوحيد، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم، هو أن تعلم أن العبادة حق الله وحده لا شريك له فتصرفها له. فصرف العبادة لله إخلاص وتوحيد، وصرف العبادة لغير الله شرك وتنديد. قال الله عز وجل ذلك بأن الله هو الحق وأن ما يدعون من دونه الباطل. فاصرف عباداتك أيها المسلم لله عز وجل، واعلم أنك إذا صرفت العبادة لغير الله فقد سلب منك اسم الإسلام وأصبحت كافرا والعياذ بالله، مثلك مثل اليهود والنصراني والملحد والمجوسي. ما الفرق بينك وبينهم؟ إذا دعوت غير الله عز وجل، جئت إلى قبر الولي تؤمل أن يجيب دعواتك، تؤمل أن يكشف كرباتك، تؤمل أن يزيل ملماتك. ما الفرق بينك وبينهم؟ هؤلاء يدعون عيسى وهو نبي من أنبياء الله عز وجل، وأنت تدعو ولي. ما الفرق بينك وبينهم؟ فاتق الله عز وجل واصرف عباداتك وادعو الله وحده لا شريك له، بذلك تكون مؤمنا وتنزل عليك أو تكون ممن يحبهم الله عز وجل. Dan ketakwaan yang paling agung adalah mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala. Oleh karenanya disebutkan di dalam hadis ketika ada seorang sahabat bertanya kepada Nabi alaihi salatu wassalam, ayyul amali ahabbu ilallah, amalan apa yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, imanun billah,
yaitu iman kepada Allah Subhanahu wa taala. Yang dimaksud dengan iman kepada Allah Subhanahu wa taala ya tauhid. Tauhid yang merupakan kunci keselamatan kita. Tauhid yang merupakan kunci kebahagiaan kita. Dan tauhid adalah rahasia kenapa kita ada di dunia ini. Tauhid adalah engkau ya menyerahkan, mengesahkan Allah Subhanahu wa taala dalam semua bentuk ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Menyerahkan semua bentuk ibadah hanya kepada Allah saja. Ya, dan lawannya adalah kesyirikan, yaitu tatkala seorang menyerahkan ibadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Maka berikan ibadahmu hanya kepada Allah saja. Jangan berikan ibadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala. Apa bedanya dirimu? Ya, jika kamu beribadah kepada selain Allah Subhanahu wa taala, kepada wali, kepada kuburan, apa bedanya kamu dengan orang-orang Yahudi, orang-orang Nasrani? Ya, mereka menyembah Isa sedangkan engkau menyembah wali. Enggak ada bedanya. Maka hendaknya bagi kita untuk mentauhidkan Allah Subhanahu wa taala, beribadah hanya kepada Allah saja dan tidak menyerahkannya kepada selain Allah Subhanahu wa taala, agar kita meraih kecintaan Allah Subhanahu wa taala. وأيضا أيها الأحبة من الأسباب الجالبة لمحبة الله عز وجل التوبة إلى الله من الذنوب والمعاصي. أن تتوب إلى الله عز وجل وتعلم أن ربك هو التواب اسما، وأنه يقبل التوبة عن عباده جل وعلا. قال الله عز وجل: إن الله يحب التوابين، يحب من كان كثير التوبة إليه. وشروط التوبة المذكورة عند أهل العلم رحمهم الله تعالى 3 شروط، أي إذا وقعت في معصية فحقق 3 شروط تكون توبتك نصوحا. الشرط الأول أن تقلع عن الذنب مباشرة، فتترك الذنب. الشرط الثاني أن تندم على ما فات من فعل الذنوب والمعاصي، حيث أنك استقطعت أوقات عصيت فيها ربك جل وعلا. هذا أيضا شرط ثاني من شروط التوبة. الشرط الثالث من شروط التوبة النصوح، أن تعزم عزيمة صادقة على عدم الرجوع إلى الذنب، إلى عدم الرجوع إلى الذنب. فإذا حققت هذه الشروط فإن التوبة تكون نصوحا، كما قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا توبوا إلى الله توبة نصوحا. ويزاد شرط الرابع كما ذكر الإمام النووي رحمه الله تعالى في رياض الصالحين، قال: وإذا كان بينك وبين المخلوقين حقوقا فينبغي أن ترجع الحقوق إلى أهلها، فإن هذا من شروط التوبة التي هي من حقوق المخلوقين. فإن القاعدة عند أهل العلم أن حقوق الله مبنية على المسامحة، والحقوق بين المخلوقين مبنية على المشاحة، مبنية على المشاحة. الله عز وجل يسامحك إن وقعت في خالفت حقا من حقوقه، لأنه سبحانه عز وجل الغفور الرحيم. وأما المخلوقون فإن حقوقهم مبنية على المشاحة، فلا تسقط حتى يعفو عنك هو. ولذلك إذا جاء يوم القيامة يوم يحتاج فيه المسلم إلى الحسنة الواحدة، أو تظن أنه سيسقط حقه؟ جواب الله المستعان. فاتق الله عز وجل، وإذا كان بينك وبين أحد من المسلمين حقوق فارجع الحقوق إلى أهلها. وأعظم الحقوق والله المستعان هو أن تقع فيه، أن تغتابه، أن تنهش من عرض أخيك المسلم فتتكلم فيه. الغيبة كبيرة من كبائر الذنوب والعياذ بالله، وهي من الحقوق التي لا تسقط إلا بعفوه منك. فإن كنت وقعت في عرض أخيك المسلم فاطلب منه أن يسامحك، إذا كنت تعلم أن المصلحة أنه لن يترتب مفسدة فيما لو أتيته وطلبت المسامحة منه. وأما إذا علمت أنك إن أتيته وأخبرته بأنك وقعت فيه أنه سيغضب وأنه ستحصل مفسدة أعظم وربما تكون فرقة، فحينئذ استغفر له
وأكثر من الدعاء له واذكره في المجالس التي اغتبته فيها. يقول شيخنا الشيخ صالح بن حميد حفظه الله تعالى إمام الحرم، الشيخ صالح بن حميد يقول: وإن تصدقت عنه فهو حسن، يعني مع ذكرك له في المجالس بالكلام الحسن ودعائك له، قال: وإن تصدقت عنه فحسن أيضا. النبي صلى الله عليه وسلم قال: أتدرون من المفلس؟ ثم ذكر: إن المفلس من أمتي من يأتي يوم القيامة بحسنات عظيمة، ثم يأتي وقد شتم هذا وسفك دم هذا وأكل مال هذا، فتؤخذ من حسناته والعياذ بالله، حتى إذا فنيت حسناته أخذت من سيئاتهم فطرحت عليه ثم طرح في النار والعياذ بالله. نعوذ بالله أن نلقى الله عز وجل وفي ذممنا حقوق للمخلوقين. Yang kedua, di antara kiat untuk meraih cinta Allah Subhanahu wa taala adalah bertaubat kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebagaimana dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Innallaha yuhibbut tawwabin." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai orang-orang yang bertaubat. Ya, karena Allah Subhanahu wa taala di antara namanya adalah Tawwab. Ya, Maha menerima taubat hamba-hambanya. Dan taubat menurut para ulama syaratnya ada 3 agar menjadi taubatan nasuha, taubat yang murni yang diterima oleh Allah Subhanahu wa taala harus memenuhi 3 syarat. Yang pertama adalah al-iqla'u minadz-dzam. Dia harus meninggalkan dosa tersebut. Ya, dia harus meninggalkan dosa tersebut langsung. Yang kedua, an-nadm. Dia harus menyesal dari perbuatan yang dia lakukan. Dan yang ketiga adalah al-azm, tekad yang kuat, tekad yang bulat untuk tidak mengulangi perbuatan dosa tersebut. Jika 3 syarat ini terpenuhi, maka taubat seorang hamba disebut sebagai taubat nasuha. Yang Allah Subhanahu wa taala firmankan, "Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha." Wahai orang-orang yang beriman, bertaubatlah kalian kepada Allah Subhanahu wa taala dengan taubat yang nasuha, taubat yang murni, taubat yang sesungguhnya. Dan di sana ada syarat yang keempat yang ditambahkan oleh Al-Imam An-Nawawi dalam kitabnya Riyadhus Shalihin, yaitu jika kesalahan tersebut berkaitan dengan hamba, dengan hak-hak manusia, maka harus diselesaikan, dikembalikan, kita minta maaf kepadanya. Ya, kenapa? Karena di sana ada satu kaidah yang disebutkan oleh para ulama bahwa huququllah mabniyatun alal musamahah. Hak-hak Allah Subhanahu wa taala itu dibangun di atas toleransi karena Allah sudah memaafkan. Berbeda dengan wa huququl makhluk mabniyatun alal musya'ah. Hak-hak makhluk itu dibangun di atas sengketa. Ya, di atas sengketa. Jadi hukum asalnya dia tidak memaafkan. Lebih-lebih nanti besok pada hari kiamat, di mana di hari itu semua orang butuh kepada pahala. Ya, apa kita yakin bahwa orang yang kita zalimi tersebut akan memaafkan kita? Belum tentu. Ya, belum tentu karena dia juga butuh. Dan hak manusia yang paling berbahaya yang hendaknya bagi kita untuk waspadai adalah tatkala kita ya menodai kehormatannya, menghibahnya, yaitu mengungkit-ungkit kejelekannya, membicarakan aibnya. Dan ini adalah dosa di antara dosa-dosa besar yang merajalela. Ya. Dan kalau kita bisa dan bertaubat kepada Allah SWT dari orang-orang yang kita pernah ghibai, kita bisa minta maaf kepadanya. Kalau memang maslahatnya kita menyampaikan dan minta maaf kepada dia bahwa kita telah menghibahnya. Tapi kalau dikhawatirkan bahwa hal itu akan menimbulkan madarat yang lebih besar, maka cukup engkau memintakan ampun untuknya, ya, perbanyak doa yang baik untuk orang tersebut,
dan sering-seringlah memujinya di majelis syukur jika kita menambahinya dengan bersodakoh untuknya, sebagaimana dikatakan oleh Syekh Saleh bin Humaid, ya, beliau mengatakan kalau seandainya ada orang, ya, mungkin yang pernah kita ghibah, kita bersodakoh untuknya sebagai tebusan dosa, maka ini bagus. Ya, dalam sebuah hadis Rasulullah SAW pernah menyebutkan, atadruna manil muflis? Tahukah kalian siapa orang yang bangkrut itu? Ya, para sahabat menjawab, orang yang bangkrut yang nggak punya dinar dan dirham. Tetapi bukan itu orang yang bangkrut menurut Nabi. Orang yang bangkrut adalah orang yang datang dengan sholat, zakat, ya, puasa, tapi dia telah mencela orang ini, dia telah menodai kehormatan orang ini, dia mendolimi orang ini. Akhirnya, ya, pahala-pahala dia ditransfer kepada orang-orang yang dia dolimi. Ketika kebaikan-kebaikan dia habis, pahala-pahala dia habis, ya, padahal urusan belum selesai, maka, ya, dosa orang-orang yang dia dolimi tersebut justru yang ditransfer kepada dirinya. Maka hendaknya bagi kita untuk bertakwa kepada Allah SWT, hati-hati, ya, karena ini yang banyak menyebabkan orang menjadi bangkrut nanti di akhirat. Nah, كذلك أيها الأحبة من الأسباب التي تجلب محبة الله عز وجل اتباع الرسول صلى الله عليه وسلم. يقول الله تبارك وتعالى في سورة آل عمران: قل إن كنتم تحبون الله فاتبعوني يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم والله غفور رحيم. ولا يتم للعبد متابعة الرسول صلى الله عليه وسلم إلا إن حقق 6 أمور. 6 أمور أيها المسلم تكون متابعا للرسول صلى الله عليه وسلم. ما هي 6 أمور؟ 6 الأمور: الأمر الأول أن تتابع النبي صلى الله عليه وسلم في جنس العبادة، متابعته في جنس العبادة أي في نوعها، فلا تأتي بنوع عبادة لا دليل عليه، كمن يتعبد لله عز وجل بالرقص وضرب الطبول في المساجد. هذه عبادة، هذا جنس عبادة لا دليل عليه، فإياكم والبدع. الله عز وجل يعبد بما شرع هذا النبي عليه الصلاة والسلام، لا يعبد بالأهواء والبدع. الأمر الثاني الذي به تحصل متابعة النبي صلى الله عليه وسلم متابعته في صفة العبادة، متابعته في صفة العبادة أي ألا تحدث صفة لا دليل عليها. فالذين يقرؤون الفاتحة على روح الميت أو يقرؤون الفاتحة عند افتتاح الخطوبة أحدثوا صفة للعبادة لا دليل عليها. العبادة قراءة الفاتحة، زادوا عليها صفة روح الميت، افتتاح الخطوبة والزواج، بعد الفراغ دبر كل صلاة يقرؤونها. الجواب: أين هذه الصفات في كتاب الله أو في سنة رسول الله؟ ألم نبين أن العبادة إنما يتابع فيها النبي عليه الصلاة والسلام؟ أين الدليل الدال على ذلك؟ إذن إياك أيها المسلم أن تحدث عبادة لم تأتنا عن النبي عليه الصلاة والسلام. من الذي قال لنا إياكم؟ ليس أنا ولا شيخنا يعني ولا الشيخ أبو عبيدة، إنما الذي قالها الرسول صلى الله عليه وسلم، قال: وإياكم ومحدثات الأمور. إياكم والأمور الجديدة التي لم تأتي عني، احذروا من البدع التي لم تثبت عني. النبي صلى الله عليه وسلم مخالفته بدعة، تأتي بعبادة لم تأتي عن النبي عليه الصلاة والسلام بدعة. فتابع النبي صلى الله عليه وسلم في صفة العبادة. الأمر الثالث الذي به تحصل متابعة النبي صلى الله عليه وسلم متابعته في سبب العبادة، ألا تحدث أسبابا لا دليل عليها. مثلا من الأسباب التي لا دليل عليها التمائم سبب لدفع العين، تعلق تميمة، تعلق عين زرقاء في البيت، تعلق حذوة فرس، تعلق ما يعلقه الناس مما يرجون به أثرا خياليا توهميا.
هذا مخالفة للنبي عليه الصلاة والسلام في سبب العبادة، فإياك أن تحدث سببا لا دليل عليه. فلو جاءنا قائل قال القرآن سبب للشفاء، نقول نعم هذا سبب عليه دليل، وننزل من القرآن ما هو شفاء ورحمة للمؤمنين، لكن التمائم سبب لدفع العين، أين الدليل الدال على ذلك؟ إذن احذر أيها المسلم أن تحدث سببا في دين الله ليس عليه دليل. كذلك مما يتابع به النبي صلى الله عليه وسلم متابعته في مقدار العبادة، في مقدار العبادة أي في أعداد العبادة. لا تحدث عبادة لا دليل عليها، تحدث عددا في عبادة لا دليل عليه. فلو جاءنا رجل قال أنا أحمل الحديد وجسمي فيه نشاط كبير وأستطيع أن أصلي كل يوم الظهر 10 ركعات، نقول لا، تابع النبي صلى الله عليه وسلم وإن كنت أقوى الأقوياء في هذه الدنيا. فمتابعة النبي صلى الله عليه وسلم في مقدار العبادة واجب، فنتابع النبي صلى الله عليه وسلم في مقدار العبادة. هذا الأمر الرابع. الأمر الخامس الذي به يحصل متابعة النبي صلى الله عليه وسلم متابعته في زمن العبادة، فلا تحدث في زمان عبادات لم يدل عليها، يعني تعتقد أفضلية التعبد لله في زمان لا دليل عليه، كمن يحيي ليلة النصف من شعبان بصيام أو قيام، أو من يحدث في ليلة العام الهجري بالاحتفالات، أو من يحدث مثلا تعبدات لا دليل عليها، ليلة الإسراء والمعراج أو أفضلية العمرة في رجب، كل ذلك من البدع والعياذ بالله، ومن تعظيم الزمان الذي لم يعظمه الله، فإن مالك الزمان هو الله، وتخصيصه من الله، فالذي يخصص الزمان بالعبادة هو الله. فالله خصص لنا رمضان بالصيام، فنصوم رمضان، لا نصوم شوال وجوبا، ولا نصوم شعبان وجوبا، ولا نصوم رجب وجوبا، إنما نصوم رمضان وجوبا، لأن الذي خصصه هو الله، وربك يخلق ما يشاء ويختار. نحتفل بعيد الفطر لأن الله عز وجل أباح لنا ذلك، وأباح لنا في عيد الأضحى أيضا مثل ذلك، قل بفضل الله وبرحمته فبذلك فليفرحوا. أما أن تحدث أياما أعيادا وتتعبد لله بما لا دليل عليه فإن ذلك من البدع. يقول الفقهاء التخصيص فرع الملك، أنت تبني بيت تخصص هذه غرفة طعام، غرفة أكل، غرفة نوم، حمام، مطبخ، لا بأس، لأنك مالك هذه الأرض فتخصص فيها ما شئت. أما الذي يملك الزمان هو الله، فالذي يخصص فيه حجوا في هذا الشهر، صوموا في هذا الشهر، افعلوا العبادة في هذا الوقت، هو الله عز وجل. فاحذر من هذا الأمر أيها المسلم. الأمر السادس الذي به تحصل متابعة النبي صلى الله عليه وسلم متابعته في مكان العبادة، فلا تعتقد في مكان أفضلية التعبد فيه إلا وعلى ذلك دليل. فالذي يعتكف في غير المساجد قد ابتدع في دين الله عز وجل. لماذا؟ لأن الاعتكاف عبادة شرع في مساجد الرحمن جل وعلا، كما قال الله عز وجل ولا تقربوا، قال وأنتم عاكفون في المساجد. فالمساجد هي الأماكن التي يصلح فيها الاعتكاف، فلا تتعبد لله في مكان لا دليل عليه. بعض الناس يعتقد أن الدعاء عند قبور الأولياء دعاء الله، عند قبور الأولياء له مزيته عند الله، نقول هذا من البدع، فإن الدعاء الأصل فيه الإطلاق، أما أن تخصص أفضليته بأن تدعو الله عند قبر ولي فهذا بدعة. فإن دعوت الولي من دون الله فهو شرك أكبر والعياذ بالله. فتنبهوا لهذه الأمور الستة: متابعة النبي صلى الله عليه وسلم في جنس العبادة ووصفها وسببها ومقدارها وزمانها ومكانها وصفتها. Kemudian yang ketiga, kiat yang ketiga untuk meraih cinta Allah Subhanahu wa taala adalah ittiba'ur rasul, mengikuti
Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sebagaimana dalam surat Ali Imran di mana Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah." Katakanlah, jika kalian betul-betul cinta kepada Allah Subhanahu wa taala, maka ikutilah saya, yaitu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam ini adalah salah satu kiat agar kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Dan seorang hamba tidak sempurna mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sampai dia mengikuti Nabi SAW dalam 6 hal. Ya, dalam 6 hal. Yang pertama adalah dalam jenis ibadah. Dalam jenis ibadah. Jangan sampai kita melakukan suatu ibadah dengan jenis yang tidak dicontohkan oleh Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Sebab ada satu kaidah penting yang perlu dipahami, bahwa Allahu yu'bad bima syara' la bil ahwa'i wal bidah. Bahwa Allah Subhanahu wa taala itu diibadahi dengan apa yang Allah syariatkan, bukan dengan hawa nafsu dan bukan dengan kebid'ahan. Yang kedua, hendaknya kita mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam sifat ibadah. Tidak boleh kita membuat tata cara sifat ibadah yang tidak ada contohnya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ya, seperti misalkan sebagian orang membuka acara-acara dengan Al-Fatihah. Ya, baik itu acara nikah, acara ini, acara itu, acara makan, demikian juga menghadiahkan Al-Fatihah kepada roh fulan. Ya, maka ini adalah termasuk kebid'ahan yang tidak ada tuntunannya dari Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nabi sendiri telah mengingatkan kepada kita, mewanti-wanti kepada kita agar kita waspada dari kebid'ahan. Di antara wasiat beliau kepada kita, iyyakum wa muhdatsatil umur. Ya, hati-hati kalian dari perkara yang baru dalam agama. Ini ucapan Nabi, bukan ucapan saya atau ucapan yang lainnya, tapi ini ucapan Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka ikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam sifat ibadah. Yang ketiga, hendaknya bagi kita untuk mengikuti Nabi sallallahu alaihi wasallam itu dalam sebab ibadah. Jangan membuat sebab-sebab dalam ibadah yang tidak ada tuntunannya dari Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contohnya, misalkan seperti orang yang membuat tamaim. Tamaim itu artinya jimat. Ya, jimat. Dia pasang di rumahnya, dia pasang di mobilnya untuk penangkal bahaya sebagai sebab misalkan. Nah, ini termasuk kebid'ahan. Ya, ini termasuk hal yang keliru dalam masalah sebab. Sebab Nabi SAW tidak menjadikan bahwa jimat itu adalah sebab penangkal bahaya. Andaikan Al-Quran itu sebab kesembuhan, betul. Wa nunazzilu minal Qur'an ma huwa syifa. Kami jadikan Al-Quran itu sebagai obat. Tapi jimat, mana dalil yang menunjukkan bahwa itu adalah sebab kesembuhan atau penangkal bahaya? Tidak ada dalilnya. Yang keempat, yang hendaknya bagi kita untuk mengikuti Nabi Muhammad SAW adalah dalam masalah bilangannya. Ya, jangan membuat bilangan-bilangan yang tidak ada contohnya dari Nabi SAW. Membatasi bilangan-bilangan yang tidak ada contohnya. Nambahi ibadah-ibadah dengan bilangan tertentu. Ya, contoh, ada orang yang kuat, dia angkat besi kuat. Ya, akhirnya dia sholat duhur 10 rakaat. Ya, 10 rakaat. Karena dia merasa bahwa dirinya kuat. 4 rakaat terlalu sedikit. Akhirnya dia sholat duhur dengan 10 rakaat. Ya, boleh apa tidak? Enggak boleh. Ya, karena berarti dia tidak mengikuti Nabi SAW dalam masalah bilangan ibadahnya. Yang kelima, hendaknya bagi kita mengikuti Nabi Muhammad SAW dalam masalah waktunya. Waktu ibadah. Ya, jangan membuat
pengkhususan waktu-waktu yang tidak ada contohnya dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam. Seperti misalkan ritual-ritual ibadah di malam nisfu Sya'ban, atau bikin perayaan tahun baru, ya, atau perayaan Isra Mi'raj, ya, semua ini adalah tidak ada contohnya dari Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam, dan ini termasuk bentuk kita mengagungkan waktu dengan tanpa dalil, ya. Jadi Allah Subhanahu wa taala yang memiliki waktu. Ya, Allah Subhanahu wa taala yang memiliki waktu. Kalau Allah Subhanahu wa taala memberikan keutamaan dan memberikan syariat ibadah di satu waktu, kita ikuti. Seperti misalkan Ramadan, itu bulan yang mulia, kita dianjurkan untuk puasa. Kita ikuti karena ada dalilnya. Ya, adapun yang tidak ada dalilnya, maka ini tidak diperkenankan bagi kita untuk mengkhususkan, ya, ibadah tertentu di waktu tersebut. Karena kaidah yang disebutkan para ulama, at-tahsisu far'un lil milki. Mengkhususkan itu adalah cabang dari memiliki. Kalau Allah SWT memiliki, maka dia berhak untuk mengkhususkan suatu ibadah, suatu keutamaan. Kalau kita makhluk tidak memiliki waktu, maka tidak ada hak bagi kita untuk mengkhususkan, ya, waktu-waktu tertentu untuk suatu ibadah yang tidak ada dalilnya dari Nabi Muhammad SAW. Dan yang keenam, yang hendaknya harus kita ikuti Nabi Muhammad SAW itu adalah dalam masalah tempatnya. Ya, jangan berkeyakinan keutamaan suatu tempat untuk melakukan ibadah kalau tidak ada dalilnya. Contoh, misalkan ada sebagian orang meyakini keutamaan iktikaf di selain masjid. Padahal dalil yang ada, iktikaf itu di masjid. Wa antum akifuna fil masajid. Kalian iktikaf di masjid. Contoh yang lain, sebagian orang berkeyakinan bahwa doa di kuburan wali mustajab, memiliki keistimewaan. Ya, maka ini adalah termasuk kebid'ahan. Enggak ada dalilnya dari Al-Qur'an ataupun dari hadis Nabi Muhammad SAW. Ya, ini kebid'ahan. Tapi kalau kita minta kepada penghuni kubur, minta rizki, minta anak, minta jodoh, minta pangkat, maka ini kesyirikan. Tapi kalau kita meyakini bahwa doa di kuburan tersebut adalah istimewa, ada keutamaannya, mustajab, maka itu cuma bid'ah. Ya, tapi kalau sampai pada taraf berdoa kepada selain Allah Subhanahu wa taala dalam hal-hal yang khusus bagi Allah, maka itu adalah kesyirikan. Jadi harus kita ketahui 6 hal ini supaya kita betul-betul mengikuti Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nah, كذلك أيها الأحبة من الأسباب الجالبة لمحبة الله عز وجل العدل مع كل أحد قولا أو فعلا أو حكما، أن تعدل مع الحبيب القريب كما قال الله عز وجل وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى، وأن تعدل مع البعيد البغيض كما قال الله عز وجل ولا يجرمنكم شنآن قوم على ألا تعدلوا. فالله أمرنا أن نعدل مع أحب الناس لنا وأقربهم منا، فإن وقع فيه أمر فلا بد أن نعدل فيه ولا نمكن محبته على النجور. وإذا قلتم فاعدلوا ولو كان ذا قربى. والكافر الله عز وجل أمرنا أن نعدل معه أيضا، فليس كفره بمسوغ أن نظلمه أو أن نجور عليه. قال الله عز وجل ولا يجرمنكم شنآن قوم، شنآن يعني بغض قوم، على ألا تعدلوا اعدلوا هو أقرب للتقوى. فالذي يحقق العدل قولا في أقواله وفي أفعاله وفي أحكامه أيضا. أحكامه فلان مبتدع، فلان مشرك، فلان كافر، فلان كذا. اتق الله عز وجل. الأحكام الشرعية مبناها على التوقيف، فلا تكفر ولا يعني تحكم على إنسان إلا بثبوت الأدلة والبراهين عليه، وإلا فسوف يحاسبك الله حسابا شديدا ويعذبك عذابا أليما موجعا.
بسبب حكمك على الآخرين بلا بينة ولا برهان. قال الله عز وجل: إن الله يحب المقسطين، أي يحب العادلين. Yang keempat, di antara kiat agar Allah Subhanahu wa taala mencintai kita, agar kita menggapai cinta Allah Subhanahu wa taala adalah berbuat adil dalam setiap ucapan, dalam setiap perbuatan, demikian juga dalam setiap hukum yang kita putuskan. Kita harus berbuat adil dengan siapapun, ya, baik orang yang terdekat dengan kita maupun dia jauh dengan kita. Allah Subhanahu wa taala berfirman, wa anta'dilu huwa aqrabu littaqwa. Kalian adil itu lebih dekat kepada ketakwaan. Wa idza qultum fa'dilu. Kalau kalian mengucapkan sesuatu maka berbuat adillah. Bahkan kepada orang yang kafir, orang yang kita benci sekalipun, kita harus berbuat adil, tidak boleh berbuat zalim. Sebagaimana kata Allah Subhanahu wa taala, wala yajrimannakum syana'anu qaumin ala alla ta'dilu i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Janganlah kebencian kalian kepada suatu kaum menjadikan kalian tidak adil. Tetap berbuat adillah kalian, karena adil itu lebih dekat kepada ketakwaan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, maka dalam setiap ucapan, dalam setiap perbuatan kita harus berbuat adil. Termasuk dalam ahkam, kita memberikan hukum-hukum keputusan terhadap orang lain harus adil. Termasuk ketika kita menghukumi seorang tersebut adalah ahlul bid'ah, orang tersebut adalah kafir, ya, kita harus betul adil, ya, tidak boleh zalim, karena apapun yang kita putuskan semuanya akan ada pertanggungjawabannya, akan ada hisabnya di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Kita akan berdiri di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi adil itu adalah salah satu sebab supaya Allah Subhanahu wa taala mencintai kita. Sebagaimana dalam ayat Al-Quran, innallaha yuhibbul muqsitin. Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala itu mencintai orang-orang yang berbuat adil. Ya. Nah. هناك أيها الأحبة بعض الأمور يحبها الله عز وجل، منها طعام، هيئة عند الطعام يحبها الله عز وجل، وهي أن نجتمع على الطعام. يعني مثلا إذا كان عندنا إناء كبير فنجعل طعامنا فيه ونأكل من إناء واحد. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الطعام إلى الله ما اجتمعت أو ما كثرت عليه الأيدي. يعني إناء تكثر عليه الأيدي، ليس يعني أن يأخذ كل شخص إناء لوحده ثم يأكل. إن فعل ذلك لا بأس ولا حرج. نحن نتكلم عن جائز وأفضل. جائز لو انفرد كل شخص بإناء لوحده يأكل منه، هذا جائز. والأفضل أن نجتمع على إناء واحد فتكثر علينا الأيدي في هذا. من أعظم أسباب نزول البركة، ومن أعظم أسباب اجتماع قلوبنا واجتماع قلوب الأسرة، فلا تفترق الأسرة فيما بينهم، يجتمعون كما نجتمع يعني في الطعام، تجتمع آراؤهم وأفكارهم وأخلاقهم أيضا. ولذلك وحشي أو جاء في الحديث أن صحابيا رضي الله عنه جاء إلى النبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، إنا نأكل ولا نشبع، يعني نأكل ولا يحصل الشبع وهي ملء بطوننا. فقال النبي صلى الله عليه وسلم: فلعلكم تفترقون، يعني ما تأكلون في إناء واحد. قالوا: نعم. قال عليه الصلاة والسلام: اجتمعوا على طعامكم واذكروا اسم الله عليه يبارك لكم فيه. اجتمعوا على طعامكم واذكروا اسم الله عليه يبارك لكم فيه، فهو من أعظم أسباب البركة. Yang kelima, di antara kiat agar kita meraih cinta Allah Subhanahu wa taala adalah kita makan berjamaah, bareng-bareng, ya, satu nampan bersama-sama. Sebab Nabi sallallahu alaihi wasallam pernah bersabda, ahabbut ta'ami ilallah ma kathurat alaihil aidi. Makanan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah yang banyak tangan di dalamnya. Yakni kita makan dengan berjamaah. Ya, bukan berarti tidak boleh kita itu makan sendiri-sendiri. Boleh-boleh saja. Antum mau makan sendiri silahkan. Boleh-boleh saja. Tapi
Yang kita bahas di sini bukan masalah boleh atau tidak bolehnya. Kita membahas tentang mana yang paling afdal sehingga kita lebih diberkahi oleh Allah, lebih dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya. Jadi makan berjamaah itu adalah salah satu sebab supaya Allah mencintai kita dan memberkahi kita. Disebutkan dalam sebuah hadis bahwa dulu para sahabat Nabi SAW pernah ada yang mengatakan kepada Nabi, wahai Rasul, nahnu na'kul wala nasba. Kami makan, tapi kok nggak kenyang-kenyang ya? Ya. Lalu Nabi SAW mengatakan, la'allakum mutafarriqun. Mungkin saja, jangan-jangan kalian makannya itu pisah-pisah, sendiri-sendiri. Lalu para sahabat mengatakan, iya benar wahai Rasul, makannya sendiri-sendiri. Lalu kata Nabi alaihi salatu wassalam, ijtami'u ala ta'amikum wadhkuru smallahi alaihi yubarak lakum fi. Ya, makanlah dengan berjamaah dan jangan lupa membaca bismillah. Niscaya Allah Subhanahu wa taala akan memberkahi makanan kalian. Ya. Nah. ومن أعظم الأسباب الجالبة لمحبة الله عز وجل الطهارة، أن يكون المسلم دائم التطهر بالوضوء والغسل. يقول الله عز وجل والله يحب المطهرين، أي الذين من شأنهم الطهارة. فالنبي صلى الله عليه وسلم دائما في كل أحواله متطهرا. يعني بعض المسلمين يقتصر في الوضوء عند مقدمه للصلاة، وهذا طيب وجيد بل هو واجب، لكن الأفضل أن المسلم يكون دائما في كل أحواله متطهرا. فمثلا انتقض وضوءه يتوضأ هذا جيد، والله يحب المطهرين. يغتسل هذا جيد أيضا، الاغتسال والطهر. وأعظم أنواع الطهارة هو أن المسلم يتطهر من الأقذار المعنوية، أقذار البدع، أقذار الشرك، أقذار المعاصي. والله يحب المطهرين طهارة حسية بالوضوء والغسل، وطهارة معنوية بلزوم السنة والتوحيد والطاعات. Yang keenam, di antara kiat agar Allah Subhanahu wa taala mencintai kita adalah bersuci. Ya, bersuci dari kotoran-kotoran, ya, bersuci dari najis. Nabi Shallallahu Alaihi Wasallam adalah orang yang sangat menjaga kebersihannya. Bahkan dalam setiap keadaan beliau senantiasa bersuci. Ya, sebagian kaum muslimin dia hanya bersuci pas wudhu saja, pas mau sholat saja. Ya, ini bagus. Tapi kalau kita bisa untuk terus bersuci setiap kali batal kita berwudhu, tentu itu lebih bagus lagi. Karena Allah mencintai orang-orang yang suci. Sebagaimana dalam Al-Quran Allah mengatakan, ya, wallahu yuhibbul mutatahhirin. Allah itu mencintai orang-orang yang suci. Ya, dan kesucian yang paling utama adalah membersihkan dari kesyirikan, membersihkan dari kebid'ahan, membersihkan dari kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini kesucian yang paling besar, yang paling agung. Jadi kebersihan atau kesucian itu ada dua macam. Ada kebersihan yang bersifat hissi, yang bersifat yang terlihat, ya, yang terlihat, ya, ada kotoran di badan kita, pakaian kita, tempat kita, kita harus bersihkan. Yang kedua adalah kebersihan yang bersifat maknawi, yang tidak terlihat. Ya, yaitu membersihkan diri dari kesyirikan, dari kebid'ahan, dari kemaksiatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Ini bahkan jauh lebih utama, jauh lebih penting daripada kesucian yang pertama. Nah, وكذلك أيها الأحبة 4 أشياء إن اتصف بها المسلم أحبه الله عز وجل. يقول النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يحب العبد التقي النقي، قال إن الله يحب العبد التقي الغني الخفي. التقي مر معنا أن يكون متقيا لله عز وجل بالطاعات وترك المعاصي. قال الغني يعني غني النفس، أن يكون عنده غنى النفس فلا يحتاج إلى الناس ولا يصر إليهم ولا
يعني يذل نفسه إلى الناس، بل تكون عنده قناعة وعنده عفاف، يستعف عما في أيدي الناس. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في البخاري: ومن يستعفف يعفه الله، أي من يطلب العفاف يعفه الله عز وجل، فلا يحتاج إلى الناس، فلا يصر إليهم عند أمور الكمال بطلب الدين ونحوها، فإن هذا من الأمور التي قد يعني توجب الذل، وقد توجب عنك عدم السداد وعدم الأداء. ولذلك ذكر بعض الفقهاء أن الأصل في الدين المنع إلا ما دعا له داعي الضرورة أو الحاجة الملحة. لماذا المنع؟ لماذا النهي عن الأصل فيه النهي إلا عند الضرورة أو الحاجة؟ لأن هناك أحاديث مخيفة تخيفنا من الدين. النبي صلى الله عليه وسلم أراد أن يصلي على رجل، قال: عليه دين؟ قالوا: نعم. قال: صلوا على صاحبكم. قال أحد الصحابة: هل أنا أقضي دينه؟ فصلى عليه النبي صلى الله عليه وسلم، ثم قابله بعد أيام، قابل هذا الصحابي بعد أيام، قال: ما فعل؟ قال: يعني قد سددته، يعني تأخر في سداده قليلا. فقال: الآن بردت عليه جلدته، أي برد عليه الجلد في القبر. أعوذ بالله. هذا دليل على أن الدين خطير جدا، ونفس المؤمن معلقة بدينه حتى يقضى عنه، يعني أنه محبوس يوم القيامة حتى يقضى عن دينه، ثم بعد ذلك يدخل الجنة. والأحاديث كثيرة جدا يأتي وقد أكل مال هذا، حديث المفلس الذي مر معنا، أكل مال هذا بغير. كذلك النبي صلى الله عليه وسلم يقول في البخاري: من أخذ أموال الناس يريد أداءها أدى الله عنه، يعني عنده نية في سدادها وعزيمة، فهذا الله عز وجل يؤدي عنه حتى لو مات فإن الله يقضيه عنه، إما أنه يعطي ذاك حسنات تجزيه يقضيها عنه. قال: ومن أخذ أموال الناس يريد إتلافها، يعني يريد جحدها، يريد عدم سدادها، أتلفه الله، والعياذ بالله، أي أن الله عز وجل يتلفه يهلكه والعياذ بالله. فاحذر أيها المسلم، إن الله يحب العبد التقي الغني. هناك كلام جميل لشيخ الإسلام في يعني غنى النفس، يقول رحمه الله تعالى: احتج إلى من شئت تكن أسيره، تكن مثل الأسير عنده ذليل. إذا احتجت إلى إنسان وطلبت منه ما في يديه، قال: واستغني عمن شئت، استغني عمن شئت تكن نظيره، تكن مثله، يعني إذا ما احتجت إليه أنت وإياه واحد، نظراء، يعني مثله. قال: وأحسن إلى من شئت تكن أميره، إذا صدر منك الإحسان إلى غيرك أنت تكون بمثابة الأمير عليه، قد أحسنت إليه، يرى لك فضل عليه. كلام جميل. احتج إلى من شئت تكن أسيره، واستغني عمن شئت تكن نظيره، وأحسن إلى من شئت تكن أميره. قال: العبد الغني الخفي، يعني الذي لا يحب الظهور، لا يحب البروز، لا يحب الشهرة، هذا يحبه الله عز وجل. وكم من عباد الله عز وجل من هو خفي قد بلغ في درجات العبودية عند الله الشأن العظيم الذي لم يبلغه من كان مشهورا، من كانت عنده شهرة، من كان عنده بروز وظهور إعلامي. هذا الخفي بلغ عند الله المنازل العلى، فهذا يحبه الله. العبد الخفي يستخفي بعباداته، يستخفي بطاعاته، يحبه الله جل وعلا. Kemudian yang ke-7 di antara kiat-kiat untuk meraih cinta Allah Subhanahu wa taala adalah 4 amalan yang disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Siapa yang melakukannya maka Allah Subhanahu wa taala akan mencintainya. Kata Nabi alaihi salatu wassalam, "Inna Allaha yuhibbu al-abda at-taqiyya al-ghaniyya al-khafi." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai, yang pertama adalah al-abda, dia adalah seorang hamba yang beribadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Kemudian at-taqiyya, yang kedua adalah at-taqi, orang yang bertakwa. Ini sudah kita jelaskan. Takwa yaitu menjadikan antara diri kita dan
antara neraka Allah Subhanahu wa taala dinding penghalang, tembok penghalang. Kemudian yang ketiga adalah al-ghani. Al-ghani yang dimaksud di sini adalah ghinan nafs, kekayaan hati, di mana kita tidak bergantung, tidak minta-minta kepada orang. Ya, wa man yasta'if yu'iffahu, siapa yang tidak menjaga kehormatan dirinya, tidak minta-minta kepada orang, maka Allah SWT akan memberikan kecukupan kepadanya. Ya, oleh karenanya hendaknya bagi kita, kata beliau, ya, untuk tidak meremehkan, menggampangkan hutang. Ya, hutang. Bahkan sebagian para ulama menyebutkan hukum asal hutang itu adalah nggak boleh. Ya, nggak boleh. Kecuali kalau memang kita betul-betul butuh. Kalau memang mendesak. Kalau memang tidak mendesak, ya jangan. Kenapa? Karena di sana ada hadis-hadis yang sangat mengerikan tentang ancaman orang-orang yang berhutang. Ya, di antaranya pernah ada seorang yang meninggal dunia, kemudian ingin untuk para sahabat ingin untuk disolati. Maka Nabi SAW bertanya, apakah dia punya hutang? Ya, mereka menjawab, iya wahai Rasulullah. Maka Nabi mengatakan, ya solatilah kalian. Yani kalian saja, saya nggak mau ngimamin. Kemudian ada seorang sahabat mengatakan, saya yang akan menanggung, saya yang akan melunasi hutangnya wahai Rasulullah. Tolong engkau imami, tolong engkau solati. Ya, akhirnya Nabi SAW mensolati, mengimami karena ada yang mau nanggung tadi. Setelah itu pun Rasulullah SAW terus bertanya kepada sahabat tadi, sudahkah kamu lunasi hutang saudaramu? Sudahkah kamu lunasi? Ya, dia tidak langsung membayarnya. Setelah dibayar, baru Nabi SAW mengatakan, sekarang ya kulit saudaramu, badan saudaramu yang sudah mati tadi baru dingin. Kalau kemarin-kemarin masih panas, masih belum dibayar hutangnya. Demikian juga Nabi SAW menyebutkan bahwa jiwa seorang mukmin itu akan tergantung dengan ya hutangnya. Jadi dia belum dihisab sampai ya masalah hutangnya diselesaikan. Demikian juga dalam sebuah hadis Rasulullah SAW menyebutkan, siapa yang mengambil harta orang, yakni hutang, dan dia berniat untuk melunasinya, maka Allah Subhanahu wa taala akan memberikan kemudahan bagi dia untuk melunasinya. Tapi barang siapa yang hutang dan dia ingin atau berniat untuk tidak melunasinya, maka Allah Subhanahu wa taala akan menghancurkan hartanya. Dan di sana ada ungkapan yang sangat bagus yang disebutkan oleh Syekhul Islam Taimiyah rahimahullahu taala. Ya, ini ungkapan yang sangat bagus sekali dari Syekhul Islam Ibnu Taimiyah rahimahullahu taala, di mana beliau mengatakan, ihtaj ila man syi'ta takun lahu asirahu. Ya, butuhlah kamu kepada siapapun yang kamu kehendaki, tapi kamu akan menjadi ya yaitu tawanannya. Kalau kita butuh kepada seseorang, maka kita akan menjadi tawanan untuknya. Wastaghni amman syi'ta takun lahu nadhirahu. Ya, merasa cukuplah kamu dari siapapun orang yang kamu kehendaki, niscaya kamu akan sepadan dengannya. Yakni kita merasa tidak butuh kepada dia, merasa cukup, tidak minta-minta, maka kita akan sepadan dengannya. Wa ahsin ila man syi'ta takun amirahu. Dan berbuat baiklah kepada orang, niscaya kamu akan menjadi pemimpinnya. Ya, niscaya kamu akan menjadi pemimpinnya. Jadi kalau kita berbuat baik kepada orang, ya, kita akan menjadi pemimpin bagi dia. Tapi yang keempat dari hadis tersebut adalah al-khafi. Allah SWT mencintai al-khafi, yaitu orang yang tidak suka tenar. Dia lebih memilih untuk ya tidak tenar, sembunyi-sembunyi dalam beramal, tidak pingin banyak mata yang melihatnya atau iklan-iklan untuknya. Dan betapa banyak hamba-hamba Allah Subhanahu wa taala yang Allah tinggikan derajatnya, ya, padahal mereka adalah orang-orang yang tidak suka tenar. Jadi kalau kita
merendah, maka Allah SWT akan mengangkat derajat kita. Demikian juga sebaliknya. Betapa banyak orang yang suka tenar, tapi kemudian Allah SWT hancurkan dia. Allah SWT rendahkan dia. Nah, كذلك من الأسباب الجالبة لمحبة الله السماحة في البيع والشراء والتقاضي، كما قال النبي صلى الله عليه وسلم: إن الله يحب سمح البيع. سمح البيع يعني إذا جاءك أحد يشتري وأنت بائع وقال لك يعني أريد أن أشتريها مثلا ب100,000 روبية وسعرها 110,000، فقال أريدها ب100,000 روبية، فإذا كان إنزالك يعني إلى 100 ليس فيه ضرر عليك فأنزله، فإن هذا من السماحة في البيع. وكذلك قال سمح الشراء، إن الله يحب سمح البيع سمح الشراء، يعني إذا أردت أن تشتري من بائع وأعطاك سعرا فلا يعني تحاول أن يعني تنزل عليه الأسعار ويعني تضطره إلى ما فيه ضرر عليه، فإن السماحة في الشراء مما يحبه الله. قال سمح القضاء، يعني إذا أردت أن ترد دينا فترده يعني في وقته إذا حددت له، لا أن تماطل فيه. وكذلك يكون ردك له سمحا مع الدعاء، كثرة الدعاء: جزاك الله خيرا، فرج الله عنك كما فرجت عني. هذا من السماحة في القضاء. وإن أعطيته هدية أيضا جيد، هذا من السماحة. نعم. Baik, yang ke-8 di antara kiat untuk meraih cinta Allah Subhanahu wa taala adalah toleran dalam jual beli dan dalam ketika melunasi hutang. Ketika melunasi hutang. Sebagaimana dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Innallaha yuhibbu samhal bai', samhas syira', samhal qada." Sesungguhnya Allah Subhanahu wa taala mencintai orang yang toleran dalam jual beli, ketika dia menjual, demikian juga ketika dia membeli dan ketika dia membayar hutang. Ketika dia membayar hutang. Toleransi dalam jual beli, misalkan ketika engkau sebagai penjual, lalu ada orang yang membeli barang dengan harga 100.000, padahal aslinya kamu tawarkan kepada dia berapa? 100.000 lebih 10.000. Lebih 10.000. Tetapi kamu turunkan, nggak apa-apa, dia mau beli 100.000 saja, nggak apa-apa. Itu namanya toleran dalam jual beli. Nah, demikian juga ketika kita melunasi hutang, di mana toleran dalam waktu melunasi hutang, kita waktunya tepat, tidak menunda-nunda dalam pembayaran hutang. Juga kita mendoakan karena dia telah membantu kita, menghutangi kita. Kita doakan, jazakallahu khair, semoga Allah membalas kebaikan untukmu. Engkau telah membantu saya, mudah-mudahan Allah membantu, memudahkan urusanmu. Lebih-lebih kalau kita bisa nambahi hadiah, nggak apa-apa. Tidak mengapa. Itu termasuk toleran atau berbuat baik ketika jual beli, ketika membayar hutang. Nah, أيها الإندونيسيون، إنني أراكم حريصين على اتباع سنة النبي صلى الله عليه وسلم، وأنا أطلب منكم أن تزيدوا حرصا في أن تسموا بالأسماء التي يحبها الله عز وجل. عليكم بأسماء يحبها الله عز وجل. وحقيقة يعني بعض من أقابلهم، أقابل بعض البيوت أدخلها لا أكاد أجد هذه الأسماء، لكنها في بعض البلدان أراها كثيرة منتشرة، وهي قول النبي صلى الله عليه وسلم في صحيح مسلم: أحب الأسماء إلى الله عبد الله وعبد الرحمن، إن أحب أسمائكم إلى الله عبد الله وعبد الرحمن. فأكثروا من هذه الأسماء. من كانت امرأته حاملا فليسمي بهذا الاسم، سمي ولدك عبد الله وسمه عبد الرحمن، فهي أسماء يحبها الله. قال الفقهاء: ويدخل في هذا الاستحباب
ويدخل في هذا الاستحباب التسمي بسائر أسماء الله، التعبيد لها، عبد الستير، عبد الرحمن، عبد الرحيم، عبد الملك، عبد القدوس، وهكذا تعبد الأسماء لله عز وجل. الأسماء التي يستحب التسمي بها، تعبيد الأسماء لله هذا مستحب يؤجر عليه الإنسان، وكذلك التسمي باسم النبي صلى الله عليه وسلم، كما قال سموا باسمي، تسموا باسمي ولا تكنوا بكنيتي. فالتسمي باسم النبي عليه الصلاة والسلام محمد هذا أيضا مستحب. فأكثروا من هذه الأسماء، عبد الله، عبد الرحمن، هذه أسماء طيبة جدا. طيب, yang ke-9 di antara kiat untuk mencintai agar kita meraih cinta Allah Subhanahu wa taala adalah kita menamai ya anak-anak kita dengan nama yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala, Abdullah dan Abdurrahman. Ya, saya lihat orang-orang Indonesia mereka mencintai sunnah, mencintai kebaikan, maka perlu ditambahkan ya semangat untuk melaksanakan sunnah ini dengan melakukan amalan ini, ya, yaitu amalan yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Kalau kita misalkan punya istri lagi hamil, ya carikan untuk mereka apa? Nama yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranya yaitu apa? Abdullah dan Abdurrahman. Sebagaimana dalam hadis tadi, ahabbul asma'i ilallah Abdullah wa Abdurrahman. Nama yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala itu adalah Abdullah dan Abdurrahman. Kata fuqaha, yaitu ahli fikih, ya para ulama mengatakan termasuk kategori ya hadis ini, yaitu menamai dengan nama-nama Allah Subhanahu wa taala yang lain. Misalkan Abdul Malik, Abdul Rahim, Abdul Quddus. Ini termasuk ya nama-nama yang dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala juga. Selain dari Abdullah dan Abdurrahman tadi, semua nama-nama Allah Subhanahu wa taala, yang nama-nama yang disandarkan kepada nama Allah Subhanahu wa taala, penghambaan kepada nama Allah Subhanahu wa taala itu juga dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. Termasuk juga kalau kita menamai dengan nama Nabi Muhammad SAW, ya Nabi Muhammad, seperti dalam hadis tasammu bismi wala taqtanu bi kunyati, ya buatlah nama dengan namaku, ya tapi jangan kalian berkunyah dengan kunyahku. Jadi nama Muhammad, Abdullah, Abdurrahman ini nama-nama yang sangat bagus yang mendatangkan cinta Allah Subhanahu wa taala. أخير. طيب الأخير كذلك من الأسباب الجالبة لمحبة الله عز وجل الإكثار من ذكر الله. لا تصمت أيها المسلم. إني أعجب من بعض المسلمين لوحده صامت جالس مثلا في فناء البيت في خارج بيته ينظر إلى من يذهب يمينا وشمالا دون أن يذكر الله عز وجل. يا أخي عليك بذكر الله، هي عبادة لا يفعلها إلا من وفقه الله عز وجل، فكن ممن يفعل هذه العبادة. يقول النبي صلى الله عليه وسلم كما في حديث معاذ بن جبل أي الأعمال أحب إلى الله؟ قال أن تموت ولسانك رطب من ذكر الله عز وجل. تكثر من ذكر الله عز وجل، سبحان الله، الحمد لله، لا إله إلا الله، الله أكبر. هذه أحب الكلام إلى الله. وفي رواية أحب الكلام إلى الله سبحان الله وبحمده. فأكثر من هذه الأذكار. كذلك حبيبتان إلى الرحمن سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. فأكثر من ذكر الله عز وجل. أسأل الله عز وجل أن يجعلنا وإياكم ممن يذكره كثيرا. Yang ke-10 di antara kiat agar kita meraih cinta Allah SWT adalah memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Ya, memperbanyak zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Saya heran, saya lihat ada orang itu ngelamun, diam sendiri, ya. Nah, ini enggak bagus. Mestinya dia apa? Berzikir kepada Allah Subhanahu wa taala daripada diam saja. Nabi SAW pernah ditanya, ayyul a'mali ahabbu ilaik, amalan apa yang paling ya dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala? Maka Nabi mengatakan
la yazalu lisanuka rotban min dzikrillah. Hendaknya lisanmu basah dengan zikir kepada Allah Subhanahu wa taala. Demikian juga Nabi sallallahu alaihi wasallam mengatakan, kalimatani khafifatani fil lisan sakilatani fil mizan habibatani ila rahman subhanahu wa ladzim subhanahu wa bihamdih. Dua kalimat yang sangat ringan di lisan tapi sangat berat dalam timbangan dan sangat dicintai oleh Ar-Rahman, yaitu subhanallahil azim dan subhanallah wa bihamdih. Ya, semoga Allah SWT menjadikan kita termasuk orang-orang yang banyak berzikir kepada Allah SWT. كذلك أيها الأحبة من الأسباب الجالبة لمحبة الله عز وجل إدخال السرور على المسلمين. يقول النبي صلى الله عليه وسلم: أحب الأعمال إلى الله سرور تدخله على مسلم. إذا وجدت محزونا حاول أن تفرحه، إذا وجدت حزينا على فقد ميت أو فقد مال حاول أن تواسيه بالكلام الطيب الذي يشبعه حنانا ويشبعه رضا بالقضاء والقدر. سرور تدخله على مسلم، هذا من أعظم الأعمال التي يتقرب بها إلى الله عز وجل وهو يحبها. قال: أو تكشف عنه كربة. إذا كان المسلم مر بضائقة مالية، مر بضائقة في دنياه، حاول أن تكشف عنه هذه الكربة، فإنها من أعظم الأعمال التي يحبها الله عز وجل. قال: أو تقضي عنه دينا. إذا كان معسرا ليس عنده مال يؤديه عن دينه فحاول أن تكشف عنه هذا الدين وتقضيه عنه. قال: أو تطرد عنه جوعا. كان جائعا لا طعام عنده، فقير يبيت ويأوي دون طعام، حاول أن تطعمه. ولذلك النبي صلى الله عليه وسلم قال: لا والله لا يؤمن. من هو؟ قال: من بات وجاره عنده أو وجاره جائع. جارك جائع مسلم وأنت بجواره ولا تطعمه، الله المستعان. أين أخوة الإيمان؟ أين التعاون على البر والتقوى؟ وكان من وصايا النبي عليه الصلاة والسلام لأبي ذر، قال: يا أبا ذر، إذا طبخت مرقة إدام معروف الإدام مرق الخضار أو المرق عموما، إذا طبخت مرقة فأكثر ماءها وتعاهد جيرانك. تعاهد جيرانك، الله المستعان. هذه السنة تكاد تكون منقرضة عند بعض المسلمين، وهي أنك أيتها المرأة المسلمة، أيها الرجل، إذا صنعت طعاما نانسي غورينغ ولا أكلكم هذا المعتاد فتعاهد جيرانك، زد فيه قليلا وأطعم جارك، أرسل له صحنا. هذه من السنن التي تكاد قل العمل بها والله المستعان. قال: أو تطرد عنه جوعا. نعم. Di antara amalan juga yang bisa mendatangkan cinta Allah Subhanahu wa taala adalah menyenangkan, membahagiakan saudara kita. Ya, sebagaimana di dalam hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, ahabbul a'mali ila Allahi azza wa jal, amalan yang paling dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala adalah pertama, sururun tudhiluhu ala muslim. Ya, kamu menyenangkan, membahagiakan hati seorang muslim. Jadi kalau kita melihat ada saudara kita yang sedang sedih, ya, atau terkena musibah, dia ditinggal orang yang baru ditinggal mati oleh saudaranya atau orang tuanya, maka hendaknya bagi kita menghiburnya, memotivasinya, menyuruhnya untuk sabar, ridha dengan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Kemudian kata Nabi yang berikutnya, au takshifa anhu kurbah. Kamu menyingkap kesulitannya. Jadi kalau kita mendapati ada saudara kita yang memiliki kesulitan, maka hendaknya bagi kita untuk membantunya. Au taqdhi anhu dainan, atau kita yang ketiga adalah melunasi hutangnya. Jadi kalau ada saudara kita yang punya hutang, ya, dia sudah berusaha untuk melunasi tapi belum bisa dan kita mampu untuk membantunya, bantu dia. Au tutrida anhu ju'an, dan mengusir darinya kelaparan.
Yakni kalau dia kita tahu ada saudara kita yang kelaparan, ya nggak makan, maka hendaknya bagi kita untuk membantunya, memberi dia makan. Jangan sampai kita kenyang, tapi tetangga kita, saudara kita, sahabat kita kelaparan. Sebutkan dalam hadis, wallahi la yu'min, demi Allah tidak sempurna imannya, alladzi yashba' wa jaruhu ja'i', yaitu orang yang kenyang sedangkan tetangganya apa? Kelaparan. Mana ukhuwah, mana persahabatan, mana persaudaraan? Kalau kita makan, kenyang, sedangkan tetangga kita, sahabat kita kelaparan. Maka kita harus berupaya untuk saling membantu antara satu dengan yang lain, dengan saling berbagi, ya, termasuk dengan tetangga-tetangga kita. Disebutkan di dalam hadis, ya, Nabi SAW pernah mengatakan, idza tabahta maraqatan fa aksir ma'aha. Kalau kamu memasak, ya, sayur, ya, atau makanan, perbanyak airnya. Wa ta'ahad jiranak, kemudian bagikan kepada tetanggamu. Demikian juga kita kalau masak, saya goreng, apa kalau di sini somai, ya, atau yang lain, atau makanan-makanan yang lain, ya, berbagilah dengan tetanggamu. Ini amalan yang bagus yang sekarang banyak dilalaikan oleh orang. Padahal ini menyebabkan kita dicintai oleh Allah Subhanahu wa taala. خلاص نكتفي حتى لا نطيل عليهم. نسأل الله عز وجل أن يرزقنا وإياكم علما نافعا وعملا صالحا متقبلا وأشكر لكم أيها الأحبة على جلوسكم وحسن إنصاتكم وجميل استماعكم. أسأل الله عز وجل أن يجعله في موازين حسناتكم. Saya kira itu kata beliau yang bisa saya sampaikan. Kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala agar Allah mencurahkan kepada kita ilmu yang bermanfaat, ya. Dan terima kasih atas perhatian kalian. Semoga Allah Subhanahu wa taala membalas kalian dengan kebaikan. Intinya itu mungkin yang bisa dibahas, dan saya secara pribadi sebagai penerjemah yang membersamai beliau, mohon maaf mungkin banyak kesalahan-kesalahan atau kekurangan, banyak juga yang kelewatan, ya, nggak kekejar yang disampaikan oleh beliau. Oleh karenanya nanti ahsan disimak lagi, ya, muhadharahnya. Mungkin ada beberapa faedah-faedah yang beliau sampaikan, tapi nggak kejar kita mencatatnya. Yang penting poin-poin pentingnya insya Allah sudah tersampaikan. Jadi mohon maaf jika ada kekurangan dan ada kesalahan. Kita tutup dengan doa kafaratul majlis. Subhanakallahumma bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yuk belanja di TS Mart. Dengan belanja di TS Mart, Anda turut berpartisipasi dalam dakwah yang diselenggarakan YTS.